Ya, baik. Oke. Baik, kepada Al-Mukarram Al-Ustaz, Ustaz Abdul Somad, Lc., MA, kepada beliau kita persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Ambo ulang sakali lagi. Lamo iduik banyak diraso, banyak bajalan banyak dicaliak. Tapi salamo ambo manyampaikan ceramah, baru di siko lah sambutan yang luar biaso. Sabtu patang kami di Palembang, di tapi sungai, ramai luar biasa. Tapi nan manjapuik ka airport cumo satu oto. Tapi di Sumatera Barat, bumi Minangkabau, nan manjapuik lapan oto. Ambo raso menteri raso. Beko kalau ambo sabuik raso presiden, ado lo nan tasingguang. Sakik lo ati kan. Kemudian pulo malam tadi, malam tadi masajik tu bapaga, malumpek paga kami. Diangkek ambo dek petugas-petugas. Memang bana-bana diangkek malam tadi. Diangkek malumpek ke dalam. Abih pangajian malam tadi, naik ka oto, dikaja dek antah amak-amak, antah anak gadih. Ndak lo tahu ambo. Tapi memang luar biaso. Memang negeri ko negeri ulama. Allahu Akbar. Dalam bayangan ambo, ambo kecek ka Ustadz Dayat, "Ustadz, baalah agaknyo urang awak ka manyambuik ambo beko, yo?" "Ah, paling-paling biaso lah, kan dakeknyo Riau. Kalau Makassar, di Makassar, di Pontianak, kami dikawal dek FPI. Makin jauah ka Makassar, dikawal dek polisi, Poltabes Makassar." Dalam bayangan ambo, iko di Padang paling-paling hansip salasai ko. Sampai di Padang, nan mangawal kami ndak tangguang-tangguang, PM, polisi militer, langsung dari Angkatan Laut. Kalau ado nan macam-macam samo ambo kini, tenggelamkan, gitu. Abih dah. Seminggu ko, dalam seminggu iko beredarlah di FB bahwa Abdul Somad akan menyebarkan subhatnya. Abdul Somad itu akidahnya bersalah. Abdul Somad itu ustaz tidak betul. Bahkan ada ajakan supaya mereka berdoa beramai-ramai supaya hujan lebat turun hari ini. Ada, ambo simpan ado di HP ambo. Ini orang ingin terkenal. Nyo tahu kalau ambo ceramah malam tadi, 13.000 jamaah menonton. Ustaz ko ado-ado ko. Mano ado malam tadi Bukittinggi 13.000? Streaming. Ado laporan dari FB, ado screenshotnyo ambo simpan. Tembus 13.000 malam tadi. Nan, Allahu Akbar. Iko urang nan mamfitnah-fitnah ambo ko ingin terkenal. Mako awak viralkan sekalian. Namo FB-nyo UMMU KHANZA, Ummu Khanza. Fitnah-fitnah selamo seminggu ko. Diharapnyo urang ndak akan datang, malam tadi melimpah ruah. Ado urang manyabuik, "Iko dari aliran mano ko, Pak Ustaz?" Dari namonyo ambo simpulkan tigo. Ummu, pastinyo amak-amak. Kalau anak gadih, insya Allah ambo siap bertatap muka. Tapi dek amak-amak, inyo kalau ummu kan bini urang. Ambo ndak khawatir ambo. Nan ambo khawatirkan inyo terpukau. Apolai sasudah ambo pakai baju rancak ko. Ambo khawatir, ha? Silungkang As ko. Masya Allah. Bayangkan kalau ambo bertatap muka jo inyo. Begitu dicaliaknyo ambo. Luar biasa. Nan kaduo, iko bukan urang Islam, iko PKI. Hanya PKI yang melarang orang ke masjid. Hanya PKI yang menghasut orang ikut tabligh akbar. Hanya PKI yang tak senang kebenaran. Iko website-website FB PKI ko. Nan kaduo, andainyo laki-laki, ko banci ko. Bencong iko. Ko angek bana ati ambo ko. Lah, habih. Baru awak lanjutkan. Tah dek angek, dek angek, angek, ndak ado kipas angin, ntahlah. Wallahu a'lam. Hah? Oh, lai ado. Cuma dek baju awak ko taba, jadi ndak taraso anginnyo. Ambo tadi pun masuklah bersamo Ustadz Jel Fathullah. Begitu masuk ke dalam, ibu-ibu sadonyo angkek tangan. Masya Allah, manyasa lo ambo duduak di siko, manga ndak duduak di tampek Uda Jel. Iko artinyo jamaah ko manganggap ambo bagian dari keluarga. Ambo indak dianggap urang lain. Ambo dianggap anak kamanakan nan pulang ka kampuang nan jauah di mato. Nah, nan ingin ambo sampaikan ado ampek pakaro. Nan partamo, ad-dunya, dunia iko bustan. Bustan artinyo taman nan indah. Mako dunia ko akan manjadi taman, zuyyinat bi arba'ati asya. Inyo akan manjadi taman nan rancak bana, kalau inyo dihiasi oleh ampek pakaro. Mako salasai nan ampek ko, abihlah tausiah ambo. Ambo ndak pandai bacaramah, dek kecek urang Jawa, ambo baru pulang dari Jogja, ngalor ngidul. Ado urang nan bacaramah ko pandainyo, sado-sado masalah dibahasnyo, ambo indak, nan ampek ko sajo. Dan iko bukan pulo hadis, iko kata-kata hikmah. Dunia indah kalau dihiasi ampek pakaro. Nan partamo, bi'ilmil ulama, dengan ilmunyo ulama. Rajo-rajo, datuk-datuk, niniak mamak nan lah lamo banyak maningga dunia, tapi alim ulama sampai kini dikenang sapanjang masa. Sia nan dapek malupokan Imam Masjidil Haram, Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi? Sia nan dapek malupokan ulama ahli hadis musnidud dunia? Musnidud dunia, ahli sanad di dunia ko cumo duo, satu di barat, satu di timur. Di barat di Maroko, Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari, Maroko Maghribi. Nan kaduo, Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Fadani artinyo padang. Ulama besar, meninggal tahun 1990, dan jabatan terakhirnyo rektor. Inyo bukan rektor di Sumatera, bukan direktor di Jawa, inyo rektor di ma? Di Darul Ulum Makkah Al-Mukarramah, ulama Minangkabau berlevel internasional. Ado mufti Mesir, mufti Mesir namonyo Syekh Doktor Ali Jum'ah. Masih iduik sampai kini. Syekh Ali Jum'ah mangambil hadis dari ma? Ambo baco biografinyo. Ambo ambil hadis ini dari guru ambo, bersanad, bersambung sampai ka Nabi. Namo guru ambo, Musnidud Dunia, Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Rektor, ulama besar, Mufti Al-Azhar dari Mesir mengambil hadis dari urang awak. Allahu Akbar. Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, ilmunyo turun kepada Syekh Ali Jum'ah. Syekh Ali Jum'ah menurunkan ilmunyo, ruponyo babalik.